Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan at Jane at taga Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sa akmet kadagiti naayat adumdungeg kadagiti na duma-duma a programa iti radyo. Kat nagustuak ti drama yo a Mr. Lonely. Isu analagip kumet nga ibinglay ti pakasarita ken ayat. Barang makaipaay iti liwliwa kadagiti padak adumdungeg. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Jane dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay na, isumit lagayam adi karumor dito yung classroom yo, Jane. Agsangsangit ka manan. Husto daitan, makita da kadagiti estudyante. Ang mga nanya pa'y di bagada. Pasensya kan, Heidi. Hindi akong kabalan di sakit na marikriknak. Kaya't ko nga iruwar. Gapo ka di manan kin ni Carlos? Jack ilibak, Heidi. Ay na, di mon panunutan day dyan lalaki ko nakumat. Ad-adalang agsakit tirik nam, no iso aka na yun ti pampanunutam. Heidi. Mala, punasa mong dagitalwam. Ang mga numakita da kadagiti padat na teacher. Kat ibagada nga agsangsangit ka, gapulaeng iti lalaki. Kanayo na di ka matimtimag, anak ko. Di ka unay aglidliday ah. Nanang. Ipakitam akabaalam ti amin. Nga oray awan kayon kan ni Carlos. Nagsakit nga min, Nanang. Di na pulos pinanunot ti kinabayag ti relasyon mi. Ita, kastoy lang tinagbanagan mi. Oray siyak, anak ko. Masaya nga nak itinarugyan yo. Ay ngam anya nga rod. Nasaysaya atan ti kastoy. Naamwam ang nasapa ti ugali ni Carlos. Ad-adda masakitan ka no nagkalay sa kayon sa nagbabae. Sa bagay mo't katdian, Nanang. Iso adi ka unay paapekto, Jane, anak ko. Uwan, Nanang. Igaud mo kit di ti agtrabaho, kat agurnong ka. Tapno intundumteng ti aldaw ang maadaan ka iti bukod mo a pamilya, saan kanton amarigatan. Uwan, Nanang. Jane, kitaong dagiti sarsarunon ta. Sweet daan niya. Madlaw nga ay ayatin daon ay titunggal maysa. Agsinan tumatla ang dagita. Awan ti forever ita. Si Kamot, bitter ka talaga. Katuan mat. Man-mano ti loyal ita. Kita aman tinapasama kada kami ka ni Carlos. Ay na, saan nga amin? Naranaam lang ni Carlos asaan amapnek iti maymay sa a girlfriend. Ay. Ditan pagsaritaan day tabanag. Ang mga noag sakit tumanin tinakam mo. Wan man ngamin. Ado mo ti mabalinta pagsaritaan asan aday ta. Alawanan. Jane, Ay, si Kamot Gayam, Sir Donald. nakita ka ngamin ngagmay sa dito'y bench. Isong enasidgan ka. Mayata na kami namang buybuya kadagiti estudyante tayo nga agay-ay-ayam. Nakaragragsak da. Wan nga rad. Ay, wan gayam. Mabalin ka di nga wisin ka inton bigat ti malem. Para itian niya, Sir Donald. Ay na, di na kun awagan iti sir. Sa nabale, awan mo ti makangkangag. Papananta amin. Romwarta ko ma. Intag dinner. Sige, sir. Patgak ti awis mo. Uy. Ne. Apay akas na ti panangkit kita yung kanya, Ma'am Heidi. Sir Frank. Uy, ang mga nurug-rugi daytan. Ti anya. Basta. Anya ka di day tanga ibagbagayo. Napaot ti saritaan nyo ah. Kani? Ken ni Sir Donald.
Nakita mi anapaot ti saritang anyo idi kalman. Ay na, da kayo at talaga. Awan ti sabali aka ipapananday jay. Ngam, anya ti amu tayo ngay. Tati kunada nga rodan, it all started with a simple conversation. He? Agtal na kayo man. Apay aya, posible mapasamak ti bagbagami. Kanawan dakas na no bilang. Single kayo mat ngagpadpada. Ay basta, awan ti kayat asawan day jay. Magustong ka di matlaan dito restaurant anangananta? Wan Donald, mayat dito eh. Naimas ti luto da. Kan mayat pa iti ambience. Agyaman ay, tama gustom dito ay. Wan kan may sa anak anapili iti panganan. Uray sa dino dita. Basta makitak anadalos. Sa bagay mo't kit di ay. Jay kinadalos tinapatay. Wan Donald. Sino tikit kita medyo may sa alamisaan? Awan. Nakapalpa ka din? When? No kasarod. Rumorta dito yan. Apay ka di. Saan tamot niya gap-apuraan? Kaya't ko nga minan ti Roman. Kasla, mapudpudutan ang unay dito unag. Alangarod, rumwarta dito yan. Ma'am Jane, nag-date kayo matgayam ka ni Sir Donald edi kalman. Sir, Jack ilibak dayta. Husto Tabarang da kayon tinaituding ititunggal maysa. Sika talaga. Kat, how's your date? Mayat mad friend. Nagmayat tinapanan mi a restaurant. Class. Mayat na. Apay? Rimor kami adagos. Ni, apay ngay. Nakitak da Carlos, kan tinobyana. Iso nakariknak manan iti sakit tinakam. Unay matdaitan. Kaslang ang awanak nga ron ti panawan. Iti kinaado ti mabalin ko ang makita. Isupay ti nakitak. Ay na, nairanra na la siguro day chay. Wunmat ngamin, Ma'am Jane. Di mon pampanunutan day alalaki. Addan kaayan ayat na. Now is the time to move on, ako nada. Jane? Sika ka di deta? Carlos? Wan Jane. Itay pa ilang asar-sarunwan ka. Ngamjak lang amin masigurado. No sika talaga. Iso aminingmingan ka pa na imbag. Ad-damot ngamin na pimintas ka. Ha? Kumusta kan? Nasaya at matlata. Nasaya at nga ron no kasta. Nakiasawa ka din? Kalpasan tinaramid mo kanya? Pagdamagan nak itikasta? Ha? Amog no kasano ti panagayat ko kan ka, Carlos. Ngamliniputan nak. Iso nga aklunak. Aging ga ita. Marigatan nak pailaang amang lipat kan ka. Ngam, uray kasta. Di na kun makita nga agluapay. Pakawanin na ko ma, Jane. No amumla ko ma. Pagbababaw ti inaramid ko. Ngam awanin mabalin ko. Di mon ituloy ti ibagbagang. Sige, panawan ka. Apay akastoy, Heidi. Apay ka di manan. Napanak iti supermarket iti kalman. Adagay ayab kanyak. Iti talyawak. Ni Carlos matgayam. Carlos manan? Wan. Jack nga rod mo. Apay akanayon nga agkurus ti dalan mi. Ay na, kunada nga rudan. Basit laki lubong. Iso asaan amaliklikan nga agsabat ti dalan nyo. Nga makarik na aklatay ti sakit tinakam. Kunak anabayagan day di apasamak. Nga Jack pa'y lagayam nakalipat. Anya? Nalabit nga ibagam amaagak. Gapo iti kastoy amarikrik nak, Heidi.
Jak maawatan no apay. Aglablaban ti puso kan panunot ko. Imbaga na nga agbababawi. Gapo iti panangisina na kanya. Gapo iti kasding imbaga na. Naragsakan ngam kinontra ti panunot ko. Gapo taamok amasikugan ti girlfriend na. Iso a pinanawak latan. Nasaya at tikas nang inaramid mo, Jane. Daita jay kunada, asaan nga iti amin akan nito kat puso ti pagturayan. No di kat panunot, tapno saan ka ama ipasubong. Anak, addamot dagiti agrayo kan ka. Apay, awan ka di pa'y sinong batam kadakwada? Awan pa'y nanang. Awan ka di mariknam a panagayat iti maysa kadakwada. Ada magusto ak kadakwada. Kasla mabuteng ak nga agayat manan. Gapo ka di iti inaramid ni Carlos kan ka. Wan nanang. Anak, saan nga amin alalaki katkas kan ni Carlos? At dalat ta dagiti nasaya at intensyon na. Nanang. Na sino man ti pakariknaam kadagiti lalaki nga agar-aram kan ka, di sige, sung batam. Kasano sung batak, kat sinamanan ti pagtungpalan na. Di mo kadngan ti may saba na gapula ang itinapalabas mo. Maawatam ka di, anak ko. Naipanagnak kunti kinapudnokan ka, Jane. Kat sapel ako ma, tanarik nam dayta. When, Donald? No kasta nga rod, mabalin ka di amamuak, no anya ti pangadang mo. Diyak ngamin makahid na amang pampanunot kan ka, Jane. Donald. Please, ibagam ko ma, no kayat nakmat, when no saan. When? Agayatak matkan ka. Oh, agyaman ako unay, Jane. Gaputad din pinaay. Awan ti inlimod ko kan ka. Amom amin ang naglabasak. Amom no anya ti inaramid ti imo na kaayan-ayat ko. Kan amom, no kasano ti rigat ko ang nangawat iti amin ang napasamak. Iso asapay lako ma. Tadi mo aramidan ti kas iti inaramid na kanyak. Di ka madanagan, Jane. Di kan tupulos lumda ang itisidong ko. Gaputa ipatag ka. Agyamanak iti dayta akarim, Donald. You may now kiss the bride. Congratulations, Jane, Donald. Congratulations and best wishes kada kayo ato, ha? Agyaman kami. Agyaman kami, Heidi. Fran, gaputa sipod pa idi. Ada kayon asidadaan amang tultulong kada kami. Unay kamatan, syempre aggagayim tayo. Iso nga awan ti sabaling agsisin no portano saan ada tayo. Gusto ti kinuna ni Heidi. Mala, mapantayon iti resepsyon. Uy, blooming ka, friend. Un ngagpaiso. Kaslad adda pa apimintas ka, itatanaki asawa ka. Wan nga agpaiso. Kasla awan problema. Kasta aya? Wan, ay na, mamati ka kadikada kami. Talaga nga iaywanan na ka ti asawa ma. Talaga. Napatagak una iti asawa. Dandan ni dinak tupay nga rod pagtrabahuan. O, makitam date na. Nakabiro ka iti lalaki anaanos ken manang ipatag. Nasukatan iti ragsak ti panaglidliday mo idi. Wan nga rod,
Iso adakkel unay ti panagyaman ko iti namarswa. Gaputa impaayan nak iti asawa akas ka ni Donald. Iso ada kayo adwa. Agtulag kayo ket din. Tada kayon ti agasawa. Anya? Saan ngagsarsardeng agyamyaman iti namarswa, gapu iti panangipaay na kanyak iti naanos ken nadungo nga asawa. No idi ket kanayo nagagsangit gapu iti saem, ita naragsakakon. Alakastan ket agyaman unay, to'y pagayam mo, Jane. Jane, pagayam ko, kablaawan ka, gapu ta nakasarak ka iti asawa a responsable ken manang ipatag-unay ken ka. Ket kanayon tayo alaglagipen at ipamatig tayo iti pamilya tayo, ket dayta ti mangipaay iti talinaay ken ragsak iti panaglalangen tayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam a nagpailinged itinagan a Jane at taga Pangasinan. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Abance Ansyong. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.